السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor ogona meherbani, Allah raham gorí, doya gorí, onorar muúntu uggúa kimoti boyan loiyóre házir gora báiye. Aziyar boyan óibo de jihad baki asé de yíanor mutalek uggúa hádis onorar muúntu pec goijjúm. Yá baade jihad nogoillé keén óibo hoódde yíanor mutalek uggúa hádis. Yá baade Kurane pakor uggúa azimuccán ayat, zibár duara añárar bútore eén uggúa dhái toón sa, zibáye bála hamor hókum, buraittú ruká faa za. Eggúa Kurane pakor ayat, duwá hádis córif, incáallah Allah tabarak wa taalaye rahámot cámil goródde óile, incáallah biiznillah onorar muúntu duwá hádis loiyóre eggúa Kurane pakor ayat loiyóre pec gorí, kessú hotá ziín añárattún solodde situation or mazé, solodde zomanar mazé añárattú lagibó de endilla uggúa boyan fottí uggúa musúlmanolla dorhari. Tobe aññí eggúa komzur manúic, Allah rahám goijjé de óibo, onorar muúntu endilla uggúa boyan yadot dá no goijjí, erdaát dá no accíl. Allah rahám goijjíle óibo, báiyaindór request asé, endilla uggúa boyan. Báiyaindór request or duara bicí kúci laiggé. Manúic komzur óileyó acá goijjí de báiyaindíye dua goríbo, ar Allar rahámot táibo. E acá loiyóre onorar muúntu duwá hádis ar uggúa Kurane pakor ayat onorar muúntu pec goijjúm. Bicí lamba no goijjúm, Allah toufik dile baiththá gorí onoráre buzái dibálla cesta goijjúm. Foóila cúrur mazé añárattún jihad baki asé de ziníccán zanite eggúa dolil laibo. Aiyó tóile age foóila cúrur mazé añára dolillúa zani loi. Hozorote Aicá rodiyallahu anháttu rowayat, Rosúle Arobi sallallahu aláihi wasallame formadde, لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، إذا استنفرتم فانفروا. متفق عليه. E hádis córiffa Hozorote Aicá ammazan tañíyottún rowayat, Rosúle Arobi sallallahu aláihi wasallame formadde, لا هجرة بعد الفتح. Híjorot hoddíyan baki nái, Mokka Córif, Baitullah Córif, ene Darul Harab, yaáni Darul Islam ónor baade hóde híjorot hoddíyan ki nái, baki nái. Híjorot bondó giyói, ولكن جهاد ونية, jihad edde niyot baki asé. Ar ki hoór, إذا استنفرتم فانفروا. Jihad, entóile añára kolma basaibálla bóliyore hás gorí Ruáingga zati ibá Bormáttu híjorot goijjí. Tóile híjorot hoddíyan baki nái, híjorot fúrai giyói. Kiyólla? Bangalar zobin ziyán añárar uore, añára aái táikki, añárar báiyainde, maabóinainde aiyóre zaga loiyé, táikke, aram hásil gorér Islámor zagat mazé, yaáni Islám dórmo mani faredde ekkán zagat mazé foóñsi faijjé, héntoile añárattún jihad ziyán asé yían baki táigiyé goi. Híjorot zodi bondó giyé goi, híjorot añárattún Mok Bormáye zalar hoiyóre añára decóttun aágiyé goi. Lekin Allar Rosúl sallallahu aláihi wasallame hoódde jihad hoddíyan baki táigiyé goi. ولكن جهاد ونية. Jihad ar jihador toiyari loón, yían baki táigiyé goi. Aró ki hoór? إذا استنفرتم فانفروا. Ó báiyain ókkol, aññí edde one Bormáttu híjorot goijjí fúrai giyé goi, Mok Bormáye zalar añára decóttu neeli giyé goi. Añárattú ar honó ham nái, ze ziyát así ammá duwá hái hái moron, endilla kessú báfidde asé. Lekin Allar Rosúl sallallahu aláihi wasallamor hádisor duara sábot ódde, jihad hoddíyan honó hálote baki nái. Kuranot mazé Allah tabarak wa taalaye hoó diyé, jihad baki raikké dé bóle moksód ekkán Allah tabarak wa taalaye Kuran pakot hoiyé. Ziyán hók edde batelor mazé forikain táa foredde ki Allah, duwá forik, jihad yían baki raikké dé Allah tabarak wa taalaye becá becí niyamot musúlmanolla bóliyore raikké dé jihadot mazé étalla bóliyore. Héntu foóila cúrut aññí edde, kafer edde musúlmanor dormiyanor mazé jihadtán baki raikké dé bóle, yían hók edde batel forók táibolla bóliyore. E hotálla, e hádisóttun añára buzí faijjí tóile jihad hoddíyan baki asé. Aró jihadolla zodi dhakedde óile bela turuddut, endilla bamma, duniyait mazé Allah de Rosúl baade, duniyait mazé bamma hódin becá becí dhoóñr, fottí ekzonottú bammar ehésán, bammar loi húsnu suluk gorón, endilla Kuran pakor mazé Allah tabarak wa taala hoiyé, وبالوالدين إحسانا. Ene endilla bamma, ze bammar hotá sára honó cis gorí nofaré, héndilla bammar edde hotá sára forozi jihátor mazé zaigói fare. Yián endilla jihád, ziyán añárálla buliyóre, fottí uggúa musúlmanolla buli foros, endilla alem ulama, boro boro buzurgane din ókkolore hoói aiyér, zendilla forosóre, Allah tabaraka wa taalar forosóre zendilla torok goron, kafer ói zagói, inkar goillé kafer ói zagói, endilla forozi jihádoreó zodi inkar goródde óile, manúic íba kafer ói zagói, en hoór alem ulamaye. Ó báiyain ókkol, kiyá Kuran pakor ar hádisor dolil sailé, yiáno sóhi. Ki buli hoilé, jihádor inkar goróinna munker zibá asé híba kafer óite dolil beca beci asé. Kuran pakor icárat, hádise pak sallallahu alaihi wasallame añáráre ziín hádis pec gorí giyé, iínor mazé añára nozor di sailé, añára jihádor inkar goróiya, kafer de yián inkar goróiya, kafer ói zaiyum de, endilla forozor inkar gorón, endilla Kuran pakor uggúa ayatoré zendilla inkar goillé kafer ói zagói, endilla yó óde óde zedún foraiyes Allar mazé foros, añárálla, onorálla gorí raikkí, iín zodi añára inkar goijjí de óile, añára munker, zará Islamor jihádor inkar goróiya asé, tará yó kaferor monzilor mazé ói zaibo, Allah no gorók, hono uggúa báiyaindóre endilla. Allah fottí uggúa báiyaindóre hedayet gorók. Yá baade, zodi añárattún jihád kó diyan Allah Rosule baki raikké hoódde óile, jihádot zaibolla bela turuddun niyala foribó hoiyé de óile, mani fusár goijjá fikir sára niyala foribó de óile, jihád zodi salu óiye de óile, jihád zodi zari óiye de óile, ze honó malekor mazé, ze honó decór mazé, ze honó kantrir mazé, héntoile jihád yián gom gorí kimoti diyan, jihád baki asé diyan, híjorot tán bondó óileyó, jihád kó diyan baki asé, hén mani, híjorot gorá bondó óileyó, honó zama kafere zalar, híbattú héntu giyói, zendilla Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina giyói. Zaigói baade Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame boói no táke báiyain ókkol. Eke eke 27 gozuwa goijjé, fottí uggúa báiyainde zano. Larái goijjé kuffar ókkol loiyóre. Ó báiyain ókkol, aziya aññí edde one, ene decóttu neli faille mottor, añárattú decót zana foribó, jihád gorá no foribó, en buzír. Yahá tokke añára zodi inkar gorí de óile jihádore, kafer ói zaiyum boi munker. Ó báiyain ókkol, héndilla óile jihád baki asé. Aiyó tóile, jihád no goillé keén óibo? Yé baggó sailé na. Hozorote Abu Huraira rodiyallahu anhu ttu rowayot, Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "من مات لم يغز ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من النفاق." Ó báiyain ókkol, Mishkat ó Muslim Shorifor hádis. Hozorote Abu Huraira rodiyallahu anhu ttu rowayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ze manúic moijjé nizor nofsóre, mane, jihádor tomonna no raké, jihád no goré de no goré, tomonna edda no raké, "على شعبة من النفاق", en hoiyé de. Híba ek kisímma nifakor hálotor mazé moijjé hoódde. Aiyó, aññí edde one, mane, moloi, mastor, bal, alem, kuli, amir sáb, beggúne zodi añára saái táki de óile, añára, onorá zodi no goillé, kafer loi mukabela, ze kafere añárar maa boinoré cóto cóto haçi haçiyóre, hálot bái diyé, mari mariyóre, mane nizor decóttu nela diyé, yattú boro hóraf hotá, yattú boro azimocán hotá, añárálla ar asé né? Añára toó ze ziyáñt así, ammá de boói táki faijjí ká, aijja añára jihád goddé yián ki jinis no sinir de tálla. Héntoile e hádisottu buzá zar, ze manúic óiye hode jihád no gorí, no goré, hode aró jihádolla buli tomanna adda no raké. Endilla hoódde óile manúic íba hode nefakor hálotot moijjé. Aijja aññí edde one musolmanor dhaiyarit táki, ene aññí moloi, añáttu zana foribó, aññí fonná foridde no né, aññí mastor, ene aññí iskul foijjí, aññí ferabit foraiyum de, aññí amir sáb, ene tobligot zaiyum de, ene aññí baal sáb, kuli goijjum de, aññí códoijja, aññí kiya goijjum de, ene aññí códori górot táikkum de, ene endilla hoi boói tákile, añárar maa bóin endilla bodola hone loibo de loibo, yá baade Allar dórattu añára keéngorí baiccúm, buzí só báiyain ókkol. Aiyó, tóile e hádisottu buzá giyé, zodi añára jihád no gorí de no gorí, jihádor tomanna adda no rakí, yáni jihádor loi no bazi de óile, añára tóile nefakor hálotot moijjí, héndilla dóra zaibo, en hoódde Allah tabaraka wa taalar, endilla Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé yián añárattu buzá aiccé, zodi añára jihád no gorí de óile, zodiyo jihádolla tomanna no rakí de óile, héntoile dehá zadde jihád yián hámaká añárattu gorá foribó, ziyán baki raikké de hók edde batelor mazé fórok táibolla buliyóre, añáráre niyalai diyé de decóttun hámaká jihád gorá foribó, yiánor mazé honó cók cuba nái. Fottíek zonottu hók. Zodiyó añárattú mouka asé dóile, taakot asé dóile. Aiyó. Yá baade azimocán uggúa. Aiyó, añára Kurane Pakor ayattór mazé ki hoódde yían sai. Sura Ale Imran, 104 lombor ayat. Allah tabaraka wa taala ye ki hoór? "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون." Allah tabaraka wa taala ye Kurane Pakot hoódde, "ولتكن منكم", tuáñrar bútore ónsa endilla uggúa dhái, endilla uggúa jomat, "يدعون إلى الخير", zibáye ki goré? Bálaittór dawot de. "ويأمرون بالمعروف", ar bála hamor hókum goré, "وينهون عن المنكر", ar bura hamottú ruké. Hoóde dhái ibári, "وأولئك هم المفلحون", kamiyab óinna. Aiyó báiyain ókkol, Allah tabaraka wa taala ye añáre edde onoré, ene onorár bútore endilla uggúa dhái ónnan zoruri en hoódde. Lazem endilla uggúa dhái tuáñrar bútore ónnan, zibáye bála hamor hókum, bálaittór dawot de, bálai hamor hókum goré, buraittú ruké. E manúic ín óilde kamiyab óinna, en hoódde Allah tabaraka wa taala. Azi aññí edde one keéngorí boitá faijjí, zani baade, añárar bútore aksór báiyain zará zane de asé, aññí fonná foijjí, añáttun mottobot táka ham, aññí fonná foijjí, madarásat fonná foraiyum de, añár ham yían, hén hoi boi táki, hén hoódde óile, Allah tabaraka wa taala ye Kurane Pakor ayat ibár mazé hoódde mutabek, aññí edde one basi no faijjúm, tóile añárar bútore endilla uggúa dhái ónnan zoruri, ze dhái óiye añára, onorá bútottún ze dhái óiye bálair torof dawot de, bálair torof dhake, Allar torof dawot de, ene bála hamor hókum goré, buraittú ruké. Héndilla uggúa dhái ónnan zoruri, e dhái bóille kamiyab óinna, kamiyab óinna. Tóile buzá zar, aññí edde one, fottí uggúa báiyaindór uore jihad hoódde yían baki asé de yían Allah Rosulor hádisotún buzí faijjí. Yá baade jihad hoódde yíanor mazé bela turuddud, honó gour fikir sára, ze bafmaye duniyai deháiye Allah edde Rosul baade, "وبالوالدين إحسانا" hoiyé de zagar mazé, en endilla bafmar dua beforda kobul ói zagói de, endilla bafmar hókum sára, bafmar órdar sára lori no fare de ekkán zagar mazé, bafmar hotá sób somoi mana foribó de, fottí thaimor mazé mani mani táka foribó de, bafmare, mane, hár thaimor mazé foórai no faribó de hótum bafma, híinor edde hotá sára forozi jihador mazé zai faribó en hoódde óile, aññí edde one, añárar bútore zodi en uggúa jomat baki no rakíle, dini Islam baki táibolla, dini Islamor mazé aññí edde one, zar bútore asé híinle ze ze boi tákile, híinle zodi añára maincóre zodi bála hamor hókum, bálaittór dawot diya, bálaittór dawot diya, endilla bála hamor hókum gorá, buraittú ruká, héndilla uggúa jomat ónsa, hén hoiyé de Allah tabaraka wa taala ye Kurane Pakor ayatottún sáf sáf gorí onorá buzí faijjó. Zodiyó ekzone ekzone dawot diyóre zodi Islam dórmo yían baki rakí faittó buliyóre, mouloiye fonná forai foraiyóre, ene endilla amir sábe dawot di diyóre, ene endilla baale códori gorí goríyóre, kuli gorí goríyóre, endilla buli duniya solito buli Allah tabaraka wa taala ye Kurane Pakor ayat ibá añárar muúntun nazel no goittó, añáralla buli no foóñsaito, añáralla buli foóñsanor wajá óilde, ene dhái boniyóre, jomat boniyóre, buzá zadde, añárattún hámaka bálair torof dhaka, Allar torof dhaka, Allar dawot diya, Allar kolimar torof dawot diya, bála hamor hókum gorá, buraittú ruká, iín goríbolla tóile buzá zadde hámaka uggúa jomat ónnan, ei Kurane Pakor ayatottú buzá za, ze jomate bála hamor hókum goré de, bálair torof dawot de de, buraittú ruké de. Tóile báiyain ókkol, añára ekela ekela zar zar boitta tete, aññí fonná foijjí, aññí Allar dórattú basi faijjum hoi boi tákile, tóile Allah tabaraka wa taala ye tóile añáralla Kurane Pakor ayat ibá nazel goijjé de, tuáñrar bútore lazem zoruri endilla uggúa jomat ón, zibáye bálair torof dawot de, buraittú ruké. En no hoitó báiyain ókkol, hén tóile buzá zar, aññí edde one ze ziyát así yíanor mazé boi tákki de óile, ene añára fonná foijjí en hoi, aññí mastor buli hoi, aññí amir sáb hoi, aññí códorja hoi boi tákile, nizor dec, nizor woton, héndilla kolimar dawot ziyán asé yían, héndilla somazot, elakat, decót, ziíne burai gorér, somazot mazé, ene maa bóinainde, nizor bái bóinainde, ziíne córiyotor hélaf solér, aññí edde one ekela óile, añára onorá ítararé dawot dile ítara añárar dawotoré kobul no goríbo, ítara añárar hotá no manibó ekela óile. Tóile buzá zar, añárattú uggúa en jomat tákonnan zoruri, zibáye e bála hamor hókum, buraittú ruká. Tóile báiyain ókkol, acá gorí aziyar boyanottún añára buzí faijjí, jihad baki asé, jihad gorá foribó, Nogorídde óile keén óibo de yíano asé. Nogorídde óileyó nifakor hálotot moijjum hoódde óile. Te Allah tabaraka wa taalaye, mane, tuáñra ezzone ezzone dawot do, bála hamor hókum goró, buraittú rukó, endilla yó diyé ayat, héndilla yó foóñsaiye añárálla buli. Kintu e ayatottú buzá zadde, héntu óile añáráttu zobana solodde zobanar mazé fottí uggúa bái endúttun eén uggúa boni tákon sa zomat, ze zomate endilla cómazot mazé ekkán bura ham gorér, zodiyó tuñí zomat no tákile, lidar no tákile, ene endilla zodi dhak doiya no tákile, hár hotá hone fúnibo? Tuñí moloi ói faribá de, zetodilla baádur óiba goi, tuñí ekzon háillaga, tuáñttú fóobar no tákile, tuáñttú cókti no tákile, tuáñttún endilla tuáñr hotáye zodi no rosodde óile zibonor mazé honikka firi no aibó, zendilla cómazor mazé. Ene góror dhákattún uggúa alem asé, óra háte embái farer, aziya dat siri dóri faijjé de, kirkirai faridde, aziya aññí edde hono ham gorí, hono ham gorí no farir. Ezzon de tolla buli, dhái nai de tolla buli, ere jomat nai de, ze jomate, ene Allar torof dawot de, bála hamor hókum goré, buraittú ruke. Aziya zodi endilla jomat táito, aññí edde endilla hókkor jomat uggúa zodi baki rakítam, endilla zodi añára gorítam, zodiyó, toi aziya añárar cómazor mazé maa bóin endilla faijja maincé, ene endilla cút ká, añára eggúa maincé cóiyan dekí baade, nizor sugé dekí baade, thebelet kádde ítara maná gorí no farir, kiyólla gorí no farir, aziya añáttu tuáñttú fóobar nai de tolla, hétolla añáráttu fóobar, jomatore kayem gorón beci dorhari. E hotár moudú loiyóre aziya aññí céc goijjí, aziyar bidiyur mazé otóba odiyur mazé, onora zara zedi añáttu asó yíantu fúinno de óile, onoráttu mazorot, aññí eggúa gunágar, cóñço manúic, onorár montún kessú ene dinor hotá tulí dóribolla hoi niyot aiccí, Allar rahámot cámil óibo buli hoiyóre, aññí himmot goríyore onorár rahámotor acá gorí, onorár montún dui sairor hotá pec goillám, ze hotáttun añárattún tóile jihád ó baki asé, jihád gorá foribó, hók edde batel forók táibolla, yián óilde añárálla buliyóre kamiyab óde hotá. Héndilla Allah tabaraka wa taala Kuran pakot beci hoiyé, héndilla hadis ókkol asé, zinottún jihád goddé yián añárálla buli foros, foros. Ó báiyain ókkol, enkar no goijjúm, ar añára ziyán hotá hoói aiccí, aijjar moudúr mazé buzí faijjó de báiyain de, añára hámaka nizor takotoré dhoóñr gorí, nizor báiyain, mane cóktiwala, takotwala báiyaindór fúañti beggúlune añára eggúa eén jomaat boni, zibáye bála hamor hókum, buraittú ruka goríbolla fottí uggúa báiyainde niyotot rakíle, Allah fottí uggúa báiyaindóre rahám gorí, doya goríyore, Kuran ar hádis motin solaiyóre duniyattú loi zaibó. Zodiyó añárar kucícor mazé añára zodi otol táki de óile, incáallah biiznillah. Aziyar odiyure, bidiyure eddúr mazé céc goillám. Zara báiyainde fúinno, etún fúinjottí, onoráre tehe dilor sáte cúkuriya, aññí gunágaror torfóttun. Allah, mui edde onoráre, fottí uggúa báiyaindóre Islam dormor mazé eén uggúa dhái baki rakí, eén uggúa jomaat baki rakí, zibáye bálar hókum, buraittú ruka faza, yahá tok ke Allah tabaraka wa taalar Kurane pakor ayat mutabek añára zodi ódde óile, Allaye añáráre honódin zaya no goríbo, Allaye añáráre honódin, mane, endilla zora borabor, raiyot dana borabor añárálla buli hoiyóre Allah tabaraka wa taalaye kiyamotor din forók no goríbo, endilla Kurane pakot Allaye hoiyé, onora añára beggúne zani, ze ziyán goijjé yián nizor nofsólla bálair bútottu bálai yián, mane, onora faiba, hén hoiyé de. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Allah tabaraka wa taalaye Kuranor mazé hoiyé, ze manúiccúaye goijjé bála hamor bútottún bálai, mane, raiyot dana borabor, zettór goijjé héttor Allar dorbarot faibó. Hén tóile añára Kurane pakot mazé hoiyé de mozin, hádis córifor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de mozin, otol táki, fottí uggúa báiyaindóre, ene Allar rahámot cámil óiyore, moribár cómot mazé imanor doulot, لا إله إلا الله محمد رسول الله foriyóre duniyattú zaibolla. Ar boyanor mazé kessú golot óiye de onora yiánor mazé maf gorí diba buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.